Nunka mi a yega tene yuende papia djesaki, por lo menos anto publico live. So ami ta durf di hasiele, pasobra mi ta kere por ta iPhone e por motiva kualke un hende. Tur kos ta kuminsá na amor propio, esei nos a tende mil i un bia, pero ta bèrdat, tur kos ta kuminsá na amor propio, na momento ku bo tin amor propio, bo ta alkansá tur kos, bo ta logra tur kos. Anto banda di haña amor propio ku ta e base di tur kos, bo ta bai bo ta bai mira bida kompletamente otro. Bo ta bai haña mas konfiansa den bo mes, bo ta bai ta un tiki mas trankil, bo ta bai tin kòntròl di bo emoshonnan, e ta kura ansiedat. Dikon mi ta bisa kura ansiedat? Pasobra bo no ta bai sinti ansiedat. Bo manera di reakshoná pa ku kosnan tambe lo bai ta hopi mas otro, hopi mas trankil. Dikon? Pasobra ora ku un situashon presentá, pasobra situashonnan no ta bai stòp di presentá, en bes di kore ataká òf tira e kulpa riba e otro hende, bo ta bai, bo por. Bo ta haña abilidat pa por reflekshoná den un fraki sekònde i wak unda abo ta kontribuí na e e situashon ku el a bira por ta. Nan no siami un problema pa nos por komprondé otro bon, pero bo ta bai reakshoná otro pasobra bo ta bai bo ta bai wak kua parti abo tambe tin den e situashon ku por a bai otro. Manera mi a bisa kaba bo ta bai ta un tiki mas trankil, bo no ta kore mete bo mes den problema di otro hende òf situashonnan ku no ta na bo, bo ta laga pasa bai, bo no lo bai keda rondó di hende negativo. Ni hendenan ku no ta apoyá bo, ni hendenan ku no ta komprondé ku bo tambe por hasi fout, dus hendenan ku ta husga, dus hendenan negativo den su totalidat lo bo no ke ta banda nan. Anto akinana mi ta papia habrí ku bo dikon pasobra mi meta ta pa yuda bo, inspirá bo, guia bo pa bo bai dilanti den bida. Pues ami a purba diferente kos pa mi ta eerlijk, ma lesa buki, m'a bai psicólogo, m'a scucha tur tipo di motivational cu tabata tin ami a scucha. Pero niun no tabata duna mi e pas, e trankilidad, e amor propio cu ami tabata tin mester di dje. Pues mi di boso ya, ni modo di haci, m'a purba de todo, nada no a resulta, pues. Ya, laga mi bai try meditashon. E promé dianan no tabata nada fásil, paso pa sinta sinku minüt mes e tabata manera un eternidat. Ki ora e kos aki ta kaba? Ki ora mi por lanta? Pasobra mi tin yu ku mi tin ku atendé kuné pa buska fi skol, mail ku tin ku wòrdu mandá, telefòn, etsetera, bla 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 bla. Pero mi tabata determiná. pa trese un kambio den mi bida i mi a tende e kos aki dus asina tantu bia di mi di ya mi tin ku try it. Anto mas skucha hopi hende ta bisa bo kuminsá na algun minüt anto despues bo ta keda bou e òp bou e òp bou e òp. Dus ami a kuminsá ku sinku minüt mi a kuminsá ku sinku minüt anto mi tabata usa mi telefòn komo timer pa mi por mira ki ora mi ta kla. De durante meditashon dus den meditashon ami a yora manera mi a splika kaba bo ta sinti pa minüt ku bo tin ku lanta e app a drenta tin un emergency den e app ami a tembla mi a hari mi a tene mi kabei ku gana di ranka nan mi a soda dus mi a eksperensha de todo durante di meditashon pero. Mas mi a sinta, mas mi a kura di hopi hopi kos. Bo ta kura di tristesa, bo no ta bai sinti bo tristu mas, bo no ta bai sinti bo bo so mas, bo no ta bai sinti ku bo tin ku kompetí ku mundu, pues manera wak mi a kita mi uñanan dikon? Pasobra mundu no tin ku bin disidí i determiná kiko ta ami su beauty standard. Pero pa mi bini bek bo ta bay hopi hopi amor propio bo no ta bay bo no ta bay yega ni participa den negativismo ni maske e hende ku ta negativo e tin un intencion bon bo no ta bay bo no ta bay tuma su oferta bo ta bay alerga paso bo tin bo mes riba un pedestal anto e hende di mas importante ta bo mes. Anto mi ta kòrda mi coach tabata bisa mi semper, Shani, bo ta kòrda ku bo ta spesial, bo ta kòrda ku bo ta diferente. Bo tin ku ta willing pa hasi lokual ku mayoria no ta kla pa hasi. Bai sinta den meditashon. Saludo pa mi coach Sincha. Sincha masha masha danki mi ta stima bo masha masha hopi mes ku henter mi alma henter mi kurason pa tur lokual ku bo a hasi pa mi pa tur lokual ku bo a nifiká pa mi pa tur e pasenshi ku bo tabata tin ku mi por ta na momento ku mi tabata sapateá òf whatever bo a keda tene mi man ainda bo tin mi man tene esei mi sa anto tur e bianan ku bo a bisa mi bai sinta na e momento por ta mi no tabata mir'el pero mi ta yama bo danki di a keda bisa mi bai sinta pasobra awor aki mi ta komprondé kiko bo ta referí semper ku lo bo sinti e gana di bai sinta so awor aki pa minüt mi tin gana di bai sinta pero pa nos bai bèk den mi eksperensia ku meditashon. Pues na momento ku bo a sinti ku mi a laga bo kai, mi no a laga bo kai, pero mi tin mi mes riba e pedestal. Anto e tal situashon ku por ta a pasa entre ami ku bo, komo ku mi ta mi ta mira mi mes, mi ta konsiente pasobra mi ta sinta den meditashon, mi ta konsiente ku ta un refleho di mi mes, un spil mi dilanti di algu ku ami tin ku kura den mi paden i den mi bida, mi a sòru di atendé ku e situashon ei pa ku mi mes, anto ei abo a haña e efekto di e e afstand, pero no ku mi tin algu kontra di bo, ni un problema ku bo nada, pasobra e no tin niks te maken ku bo, ta ami ku mi mes den mi desaroyo.